A zahtakhuai thuzui u le nau kuamah peuh, Luka lian 5 neu 33 pan 39 ciang lungngai khawm ni. Luka lian 5 a neu 33 pan 39 ciang. Hih Lai Siangtho sungah bang sim i hiam cih leh Farisee-te le Lai Siangtho siamte Topa Jesu dotna khat hong nei hi. Tua bang hiam cih leh Farisee-te i nungzuite hi ta leh, John Tuiphum pa John i nungzuite hi ta leh, amaute in antan thunget nei zelzel uh a, bang hangin nang Topa Jesu nang le na lawm na pawlte in thungetna le antanna nei lo hiam ci-in a dotna hi. Tua bangin a dotna omte Topa Jesu in bang dan a dawng hiam cih leh, mopa tawh a omkhawm kim lai lenglate in bangci-in antang thei ding uh ahi hiam? Ahi zongin mopa amaute kiang pan a kilakkhiat hun ding hong tung ding hi. Tua ni ciangin amaute in an a tang ding uh hi, ci-in Topa Jesu in a dawng hi. Hih munah bang ngaihsut dingin deih ka hiam cih leh, Topa Jesu in pen antan thungetna a nial hi lo hi. Ahi zongin ah hih munah aman bang hong gen nuam hiam cih leh, antan in ah thungetna i ngimna bang hiam cih leh, antan thunget cih pen pawl khempeuh a mi, biakna khempeuh a mi, Khristian sung bek hi lo, Buddha sung hi ta leh, Muslim sung hi ta leh, nasia mahmah hi. Antan a thungetna pen mun khempeuh a mi. Ahi zongin ah ei Khristiante upna sung i antan thungetna pen Pasian thu i lungngaih zawh semsem nading, Pasian tawh kinai thei semsem nading, i leitung duhmawhna deihnate, an nek tu nante kinial in ah Pasian thu i lungngaih zawh nadingin ah antan thunget khin hi. Topa Jesu in ah hih nungzuipite in bang hang antang lo hiam, hun khat ciang hong tang lo ding hi ci-in ah na eldawn pian hi. Ngaihsun leh eldawn pian hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah hih Farisee-te le Lai Siangtho siamte pen thuhilh nuam mahmah hi. No antang mah uh teh, thu ngen mah uh teh, ahi zongin ah hih ngimna bulpi ahi Pasian tawh kinai ding, Pasian thu lungngaih ding bangci ding hiam aw? Tua lamah bangmah gah om lo. Na antan thungetna uh pen Pasian tawh na kinai thei semsem. Hih zah antan thunget ni bang hang Pasian Tapa Topa Jesu kei hong thei lo ni hiam? Pasian Tapa hi kei Topa Jesu bang hangin ka thugente sang zo mahmah lo ni hiam? Pasian hong sawl kei Topa Jesu bang hangin no hih zah ta antang thungen bang hang thei zo mahmah lo ni hiam? Hih ka nungzuite antang lo mah hi, no theih no ut zan, no i lamet zan thungen lo mah hi. Ahi zongin kei Topa Jesu hong thei hi. Kei nungzui, kei thugente zan ngai na zui hi, ci-in ah Lai Siangtho sung gen lian lo ngai, tua bang gen nuam pian ahi hi. Tua manin ah hih antan thungetna pen Topa Jesu nial lo hi kong cihsa hi. Ahi zongin ah ngimna bulpi hi Pasian i theih nading le Pasian tawh kinai nading hi a, bangzah ta antan thungen Pasian tawh kinaina om tuan kei in ah hi leh pen ngimna pen a tangtung lo suak ding hi. Nungzuipite le antang thungetna Farisee-te le John nungzuite zah in ah a neih zawh loh hangin ah Topa Jesu thei um in ah zui in ah ama thupiakte lungkim tak in zui in ah nuntakpih uh hi. Tua pen Topa Jesu in deih zaw lai hi. Ahi zong hun khat ciang ah hih nungzuipite in zong antang a thu ngen veve ding uh hi ci-in ah na vaikhak hi. Tua leh thu u le nau kuamah eite in zong antan thungetna khat na i bawl ciang ah ngimna bulpi ahi Pasian tawh kiho nading, Pasian tawh kinai nading, hih leitung silsa ding mawhnate kinial zawh nading ah antang thungetnate a kinei hi cih phawk ni. Hih bangin ah ngimna man tawh antang thungen hi lehang ei zong pen i leitung deihgawhnate, silsa deihgawhnate nial zo in, zo in Pasian thu sung zong lungnopna ngah ding hi hang. Tua dan in ah ngimna man tawh antang in ah thu ngen lehang, antang in thu ngen lehang, hih nuntakna lui ahi lenggah zu lui, puan lui, hih nuntakna luite nusia in ah nuntakna thak, lenggah zu thak, tua nuntakna thak sungah nuntakna picing pen kipan khia ding hi. I ngimna a man loh ciang ah bangzah ta antang in thu i ngen zong in ah i nuntakna pen piangthak zo mahmah lo hi. Farisee-te le hih Lai Siangtho sungah i cihte zong pen bangzah ta antang in thu ngen zong in ah nuntakna pen piang lui mahmah in ah piangthak zo mahmah lo hi. Bang hang? Ngimna bulpi hi Pasian tawh kinai theih nading, Pasian thu lungngaih leitung deihnate nial zo ding thu ngimna bulpite pen phawk kha lo hi. Tua ciang ei pen antan thungen i neih ciang ah Pasian in ah eite amah tawh i kinai semsem theih nading, hih leitung deihgawhna, an nek tui dawn, leitung lungsim cilsa deihgawhnate i zawhzawh nading, tua banah hih thungetna tungtawn ah Pasian tawh kinai semsem in ah ama thu le late tawh lungnopna thanghahnate nei semsem in ah i nuntakna lui mawhna sungah i nuntakna, leitung thu in hong dep in ah leitung thu ah i nuntaknate, leitung cilsa hong deih deihgawhna sungah i kidiahnate, tuate nusia zo in ah nuntakna thak ahi, suahtakna ahi, Pasian thu sungah lungnopna, Pasian thu sungah mi le leng le pamte tawh ki-it theihna, Pasian i thu le la hoihte hawmkhiat zawhna, Pasian a dingin khuavak, Pasian a dingin ci, mite etteh huai, mite a dingin ah khamuanna pia zo, singkungpi bang mite a dingin ah lim a pia zo, mi a ding etteh huai thu hoihte i suah ding pen i ngimna bulpi hi ci tuni-in ah phawk ni. A telsiam ni biakpa Pasian thupha hong pia ta hen.